بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 142-гӀа суннат хир ду вай. Иза سنة كظم الغيظ. ОьгӀазло шен чохь хьулъяр дуй, цунах лаьцна ду иза. ШайтӀа чӀогӀа дуьйгӀана сутара ду боху. Адама шен оьгӀазло гучуяккхарна тӀететтарехь. ТӀаккха къаьстина хьо цхьаьнца къовсавеллачу хенахь я хьан цхьаьнца дов даьллачу хенахь, оцу меттехь хьан оьгӀазло меттахъяккха массо а некъ лелабо цо боху. ХӀунда аьлча оцу хьоле и стаг ваьлча, тӀаккха шайтӀана куьйга кӀел ваха аьтту и боху. Цундела цуьнан, оцу хьоле и ваьлча, оцу шайтӀано вуьгуша, оцу стагана шена ца моьттучу кепара галдаьлла долу хӀумаш тӀе а вуьгий иза, къилахь долуш долу, Делан дозанаш хадош долу хӀуманна чу вожо цо и боху. ТӀаккха иблисана и хӀума хууш ду Адамах, Ӏалайхиссалам, цуьнан тӀаьхьенах, адам кхоьллинчу дуьйна дӀа а. ТӀаккха Анас дийцина хьадисехь деана, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира боху: «لما صور الله آدم في الجنة». Дала Адам сурт а, цуьнан и гилз йина охьайиллинчу хенахь боху, ялсаманен чохь, «تركه ما شاء الله أن يتركه». Дала Ӏад витира боху охьавиллинчохь шена луучу барамехь. Ай, Далла цхьа лууш йолчу хенахь Ӏуьллуш лаьттина иза. «فجعل إبليس», боху, «يطوف به». ТӀаккха иблиса оцу Адаман гондахь хьийзаш лаьттира боху, цуьнга хьоьжуш, «ينظر ما هو». И иблис хьоьжуш дара цуьнга боху, и хӀун ду бохуш, и мила ву и, хӀара хӀун ду те хӀинца бохуш, оцу охьайиллина йолу чалх юй, оцуьнга хьоьжуш Ӏаш дара и боху. ТӀаккха «فلما رآه أجوف» боху. Шен кийрахь веса волуш вара и боху. أجوف бохург юккъахь хӀумма йоцуш, яьсса йолу хӀума юй, оцу хӀуманах олу. ТӀаккха и кийрахь и веса гинчу хенахь «عرف», иблисана хиира боху, «أنه خلق خلقا لا يتمالك». Шен дегӀ лацалур доцуш, ай, шен дегӀах шен хьола дола далур доцучу кепара кхолламехь кхоьллина вуй хиира боху боху оцу иблисана и Адам, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и «لا يتمالك» бохуш дерг, шен дегӀах дола ца далуш, шен хьола дола ца далуш боху маьӀна ду цуьнан, цунах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, цуьнан далур долуш долу хьехаршех, васвас олу цунах, масалан, оцарах и юхакхеталург ца хилар, тӀаккха цо дуьйгӀана, и шен дегӀан лаамашна хьалха и хийла дуьйгӀана, шен дегӀе цуьнга дола далург ца хилар, тӀаккха ша оьгӀазваханчу хенахь шен оьгӀазлонан, цуьнга, оцу оьгӀазлонций шен дегӀах дола цуьнга далург ца хилар боху маьӀна ду аьлла цуьнан Ӏеламнаха. Шен дегӀ «لا يتمالك» аьлча, ша лаца ца луш бохуш дерг ду и буквально аьлча. Ай, шен дола ца далуш кхоччуш барамехь. ТӀаккха и дола ца далара, и тен тӀедаьхьна маьӀна цуьнан хӀун ду аьлча, цара аьлла: шен дегӀан лаамашна хьалха, шен оьгӀазло меттахъяьллачу хенахь оьгӀазло лар ца яларий, шен дегӀ оьгӀаздаханчу хенахь лар ца даларий, тӀаккха шен дегӀан хьехарш дуй, оцарна дуьхьала и хийла а дуьйгӀана ларлуш ца хиларий, и маьӀна ду аьлла цуьнан. ТӀаккха къаьстина кхузахь лууш дерг цуьнах дуьйгӀана, ша оьгӀазваханчу хенахь цуьнга шен дегӀах дола далуш ца хилар боху маьӀна ду цуьнан. «ومن هنا» боху, тӀаккха эц агӀор вай хьоьжуша, Пайхамаран суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дара хьуна боху: «يمنع كيد الشيطان». И шайтӀан мекарло юхатухур йолуш кепара ду хьуна и боху элчан суннат, Ӏалайхиссалату вассалам. «بكظم الغيظ وعدم إنفاذه». И шен чохь и кхоллаелла йолу оьгӀазло юй, и дӀа ца хоьцуш, и цо хьулъярций, цо и ларъярций, оцу шайтӀан лаам кхочуш хуьлуьйтур боцучу кепара суннат ду хьуна и боху. Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хила цунна, Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ليس الشديد بالصرعة». Онда верг, чӀогӀа верг, шадид да, чӀогӀа маьӀна ду-кх цуьнан, хӀума онда хилар, чӀогӀа хилар. ТӀаккха адаман юкъахь онда верг, чӀогӀа верг вац хьуна, кхиниг охьатохалуш верг боху. Ай, дегӀан хьо зоьртала хиларца, я хьо говза хиларца, хьоьгахь и корматалла хиларца, ахь кхиниг хьо охьатухуш валахь, хьо чӀогӀа вац хьуна боху. إنما الشديد الذي يملك نفسه. ЧӀогӀа верг мила ву хьуна аьлчи, шен дегӀан дола далуш верг ву иза. نفسه аьлча, цунах лууш дерг хӀара дегӀ гӀула, тӀаккха хьан кийрахь долу хьан са а дуй, вот оцуьнан шин хьоьга дола далуш верг ву, عند الغضب. Хьо оьгӀазваханчу хенахь, хьоьга хьайн дегӀ лардалуш ду-кх, хьоьга цуьнан дола далуш ду-кх, тӀаккха хьо онда верг хьо ву хьуна боху. Ницкъ берг, чӀогӀа верг хьо ву хьуна. ولقد عظم الله боху كثيرا من أجر الكاظمين الغيظ. И шен оьгӀазло хьулъеш болуш болчу нехан ял Дала سبحانه وتعالى иза гӀуно йоккха йина хьуна боху. Дала Къуръан чохь аьлла, сурат Али Ӏимран чохь Дала ду хӀара: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وسارعوا, шу сихлойла, аша сихо йойла. Ай, мало еш ма Ӏойла шу бохург ду-кх вайга тӀаккха. إلى مغفرة من ربكم. Шайн Делера гечдар дуй, Дала шуна гечдаре, цига сихлолаш боху. Ай, и белхаш бан сихо еш хилалаш, аша и белхаш лелийча, Дала шуна гечдийр долуш болу белхаш барехь сихо еш хилалаш бохург ду. Оцу Далла муьтӀахь хиларца, Дала тӀедиллина долу хӀума кхочушдан гӀортарца а, وجنة عرضها السماوات والأرض. ТӀаккха оцу ялсамане сихлолаш боху. Шен шоралла стигланаш, латтанаш барамехь йолуш. Цуьнан шоралла, и стигланаш, латтанаш барамехь и хилча, тӀаккха цуьнан яхалла мел хир ю аьлла хетар ду. Оцуьнан барам вайна хуур дац, ша Дела воцчунна. Оцу ялсамане сихлолаш, أعدت, и ялсамани ю шуна кечйина, للمتقين, Делах кхоьруш болчарна. الذين ينفقون, и Делах кхоьруш берш, уьш муьлш бу хьуна аьлча, الذين, уьш бу уьш, ينفقون في السراء والضراء. Хазахетарехь, халахетарехь, халонехь, аьттонехь, АллахӀ Делан новкъахь, سبحانه وتعالى, Дела реза волчу новкъахь напакъ деш берш бу уьш боху. Ай, шайн долахь долуш долу шайн рицкъ дуй, ахча, бохча, Дела реза волчу агӀор и дӀахьажош бу уьш. والكاظمين الغيظ. Шайн оьгӀазло хьулъеш берш бу уьш боху. Шайн чохь иза кхочуш шайга ялур йолушшехь, ай, оцу стагана тӀехь, ша оьгӀазваханаш волчу стагана хьокъехь, и стаг охьатаӀа, цуьнан ницкъ бан кхидерг да, шен ницкъ кхочуш ву иза. Хьал ду цуьнгахь. Делахь а дуьхьал и ша ницкъ кхочуш волушшехь, и шен оьгӀазло цуьнан тӀехь чекх ца йоккхуш, хьулйо цо и боху. والعافين عن الناس. Уьш къинтӀера бовлуш берш бу уьш боху. Хьуна цхьамма цхьа вон болх бинехь, я цхьамма хьуна зулам динехь, делахь хьо цуьнан Делан дуьхьа къинтӀера ваьллахь, оцу юкъе воккху хьо. والعافين عن الناس, нахана къинтӀера бовлуш берш бу уьш, والله يحب المحسنين боху. АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, дика белхаш беш болу нах дукха беза хьуна боху. Мухьсин верг шегара дика хӀума долуш верг ву иза. ТӀаккха и вай хьахийна долчу аятехь хьахийна долуш долу и дика белхаш шайгара буьйлуш болуш болу, шайн дикалла и йолуш болуш болу нах уьш Далла, سبحانه وتعالى, дукха беза боху. МуӀаз ибн Анас ал-Жухани бохучо дийцина, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира: من كظم غيظا, шен оьгӀазло хьулйина верг, وهو قادر على أن ينفذه, ницкъ бу цуьнгахь и оьгӀазло, эцу ша оьгӀаз волчун, вахана волчун хьокъехь чекхъяккха. Ай, цуьнан шегара ницкъ бан кхидерг да, دعاه الله боху, делахь цо и хьулъяр бахьана долуш, и Ӏад Ӏийна, и оьгӀазло хьулйина верг, Дала, سبحانه وتعالى, على رؤوس الخلائق боху. Къематденахь нахана юккъера хьакхойкхур ву иза боху. يوم القيامة, оцу къематденахь, حتى يخيره الله, цуьнга шена хаьржийтал хьакхойкхур ву иза боху, من الحور العين ما شاء. Оцу ялсаман чохь Дала, سبحانه وتعالى, шен лайшна кечбина хила болуш болу оцу хьурул Ӏийнаш, оцу ялсаман чуьра хаза хила долу зудабераш ду уьш, оцу хьурул Ӏийнех шена луъучу барамехь цо хьахаржалц хьакхойкхур ву иза боху. فما أجملها من سنة, ма хаза суннат ду и боху тӀаккха муаллифо, تنفعها في الدنيا بهدوء الحال. Дуьнен чохь пайда бо цо цуьнан, шен хьал а паргӀат хиларца. и стаг синпаргӀатварца, وتنفعها في الآخرة بطيب المآل. Эхартахь оцу кепара хаза хилла йолуш йолу тӀаьхьене, чаккхене, оцу ялсаманеш чу и кхачор волуш чаккхе йолуш, и тӀаьхье цуьнан йолуш болх бу иза боху, ма хаза суннат ду иза боху, кхочушдан. ТӀаккха и цхьана Ӏеламстага оцу оьгӀазло хьулларех лаьцна, оцу оьгӀазлонах ша лаьцна дуьйцучу хенахь, хьахдо цо, мамлакатера цхьа дешна стаг ву иза, цо боху, ша къамел динера боху оцу набахти вий, оцуьнан хьаькамций, и чубоьхкина къаьстина дуьйгӀина цхьа цӀий Ӏанадарций, стаг верций, даккхий зуламаш дарций чубоьхкина болуш болчу нехан хьокъехь, коьрта бахьана, оцу дукхах долуш долу бахьана хӀун ду те, и нах оцу набахти чу берзош дерг аьлла ша хаьттинчу хенахь, оцу хьаькамо элира шега боху боху. Уггар доккха бахьана уьш хӀокху чу балош дерг оьгӀазло саца ца ялар ду элира шега боху цо. ТӀаккха и оьгӀазло лар ца елла, куьг айина, стаг зуламанций, харцонций вийна нисвелла меттигаш дукха нисбелла боху. ТӀаккха къаьстина хьо хьажа волавелча, нехан юкъара долу гӀуллакхашка хьо хьажа волавелча, хӀусам йогӀош йолу хӀума и оьгӀазло ю вай. Цундела оьгӀаз ваханчу хенахь ша вай муха хила дезаш ду аьлча, сиха Дела дага а ваийтина. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хӀара дийцина долу суннат дага а даийтина. Ша хиъна Ӏаш валахь, хьала а гӀаьттина сиха вахана, шийла хи цийний ламаз эцна. ХӀунда аьлча иза оьгӀазло дуьйгӀина, шайтӀано хьуна чохь латош йолу цӀарах тарийна иза, тӀаккха и цӀа дуьйгӀина дӀайойъург, ахь ламаз оьцучу хенахь оцу хино йойур йолуш ю иза, ахь ламаз эцча. Хьайн хьал хьо волчу хьолера кхечу хьоле хьо хийцаваларца. Ирахь валахь охьахиъна, охьахиъна валахь дӀатойжина, я цхьа араваьлла, и хьал хийца хьажа веза хьо. Эхь кхин галдаьлларг цул тӀаьхьа эхь дале. ТӀаккха кхидӀа листа хала хуьлу и чӀогӀа. Дала оцу юьхьӀаьржонах лардойла вай. ОьгӀаз а дахана, оцу оьгӀазлонций цхьанна зулам дина, цуьнций вай юьхьӀаьржа вай а, вайна, вай цӀахь болчарна цхьаъ бале даккхарх дохана Дала лардойла вай. «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала субхьанаху ва таӀала. Нагахь шу оцу элчанна муьтӀахь хилахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.